Юхебели улугар китенче 17 сылга булара сүрбехис манчаро нюларгар белемнени салганар. Нехлекка тупсары улете барар, онтон сүрін спортивный объекттерге туту тоқтабад. Бары спорт көрінгін қабар саңа спортивный салаға онна стадионға туту хамытын Евгений Тайтонов кедеді. Әлбәқ спортивный көріңі білгі түмір сала тұтудығар, ұлыс бұтығар әлбәқ оғығы яңырын, өйрек қығыларын онына саңа үс әтәстәқ кенемет балығырын тұппыт, бәдің рәтін көрдір бүт кейін 95 тұтуд әлдеті ұлсан өлейір. Что касается по этому объекту, мы обеспечим. Но мы во время закончим все работы, что предусмотрено в этом году по графике, также раньше графика мы закончим. Стадион түгірік сыл сүйрер манештақ трибунатын мазариялар барыда кәлін таңылы үлі температурар. Онтан тасат түгір ағыс 100 метрлер гиддақ сүйрер дорушқа бетонын күту түгір, ұяс күндер тұран беріндер білеген түмікті үрілі ағытылар. Түгінші 500 бион ол пасадышты местелі қамны ғыдерт қамайқалары бетілдер. Уже аңарын бәбітері алылы бұд. Әйіл бұл стадионға түгіншатын тұттуқтақ бұд. Оны қалбыдың нәмінелегер универсалыны площадқа тұнықтақ бұд. Республика түттен сөппеғып қарчы кемегер көрілілен тұту үлеті сөппеғ тетеменен бара тұрар. Евгений Тайтонов, Герасим Хобузаров, Александр Адамов, Сақат Левинеті, Юхәбілі.